Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat natural Bali Oil di seluruh Nusantara. Ini yang produk asli, produk herbal asli dari Bali ya. Namanya minyak balur natural Bali Oil. Natural Bali Oil. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara memijat atau titik refleksi yang harus dipijat ketika kita menderita batuk. Alhamdulillah saya sendiri sudah membuktikan dengan menggunakan minyak balur natural Bali Oil ini, alhamdulillah batuk saya sudah reda. Oke, perhatikan titik-titiknya yang harus dipijat. Selain dari baluran wajib seperti di punggung ya, seperti di punggung sampai ekor itu, terus telapak kaki dan sela-sela jari kaki. Selain itu juga ada titik-titik tertentu yang harus dipijat, teman-teman. Tunggu tutorialnya, sebentar lagi akan saya jelaskan. Oke teman-teman, ini adalah titik-titik yang harus dipijat ketika kita menderita batuk, baik batuk kering ataupun batuk berdahak, teman-teman. Pertama kita balurkan di sini. Ini titik pertama ya. Titik pertama. Ini titik pertama, titik refleksi pertama ketika kita batuk. Nah, sebelum ini kita lakukan baluran wajib di tulang punggung sampai tulang belakang dan telapak kaki serta jari-jari. Setelah itu baru lakukan ini ya. Titiknya, titik pertama di sini tekan sekitar 3 menit. Bisa sambil digoyang-goyang. Ini titiknya ya. Titiknya. Setelah itu titik yang kedua adalah, ini masih banyak minyaknya. Titik yang kedua adalah di sini. Di ibu jari ya. Ini tekan sekitar 3 menit. Jadi ini teman-teman, fungsi daripada natural Bali Oil adalah pertama, meredakan sakit kepala, meringankan gangguan pencernaan, obat pereda nyeri, meningkatkan kesehatan kulit, meningkatkan kualitas tidur, mengatasi penyakit generatif serius, obat gatal alami, meredam batuk dan flu, meredakan sesak nafas. Jadi produk ini terbuat dari rempah-rempah asli Indonesia, jadi sangat alami. Inilah produk solusi agar senantiasa kita sehat tanpa minum obat kimia, teman-teman. Nah, ini titik kedua ya, titik refleksi untuk batuk. Kemudian titik yang ketiga kita oleskan di sini, di bagian sini. Titik ketiga. Jadi di sini, ini titik refleksinya untuk penderita batuk ya. Ini bisa digoyang-goyang, ini ya. Ini titik di sini. Nah, titiknya di sini ya. Titiknya di sini. Ini dibalur pelan-pelan, agak ditekan sedikit ya untuk titik ini.
Kemudian titik yang keempat bisa dibalik tangannya. Nah, di daerah sini. Ini minyaknya masih ada nih. Di daerah sini ditekan sekitar 3 menit. Insya Allah baru batuk teman-teman segera reda. Oke, sekian tutorial dari minyak balur natural bali oil. Semoga bermanfaat. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.